Right. So God have mercy. One person. Right, so everybody back. Bible would have been yeah, this is don't be a banga. Where's objection? Mutsutsa. what's up for some of so good? I started wondering. Some of our getting people here. I'm going to expand that. Now, okay. Now, we mean that is not a very abanga present. Therefore, abanga present, Naga books to the rabbis. They will not find out no reason to make us house. If there is a question asked, yes? I mean, Magambia, I mean, for example, I want to present. They might have abanga present to say, and so. They need to get the I'm late the consecration, right? Because we know some of them are very almost at the present, just be ready now with you and enough. And the Mapuso, when I wouldn't come in out, put out and over and get the Bible. And the Minavanga, those over us to present the most awareness to now, I want to present the Bible and you come together because I know this. Yeah, actually, it's not a matter of Bibles, eh? It's just a matter of like the Mafusamina officer in it, the practical Christians, eh? Zayo Buyan, if left out, and we now sort of can be the same mindset, we can see there. But you know, our value like a minister of the way. So if there is a fool, so ask. It's not worry, okay? Ngati is sinning a one is a way, and it was an LED. See. Yeah, sure. That is also true, right? It's not like it's also study. Okay, so I'm in trouble about my body. Let's stop it, man. Okay, Mugabanga, now, eh? Yes. Okay, all right. We are talking about rapture. Rapture. Right, I think almost early is when we rapture. No matter when I'm tired of when did I need Sunday and minute. Maybe 2008. Sunday 8. Digari. Because I'm telling us that I'm going most of you guys visiting Digari 1 year. Yeah, one of Sundays, that's when a number of us are raptured. The rapture, the time I was born again, yes? Before I went to do legalism. So, wow, that is how so ready? They would basi to use the comes up with Ujani, Libego. You know what's in it? They Tigama Wana Bible. Could be coming in Ujani. Ready? They didn't feel in Bamaday before. Married in the phone. Okay. Married in the phone. This I get 4. Yeah. Okay. Yeah. More does I get in as a running? As I see Mabona, our body in Canadian,
ya rapture kuti no ena azatengedwa ena azatani azasira. But ineyo nditamba mavesi ukafunsa mnthu amakhulira rapture mavesi amamvekeda ndati ndaweneyo tikonzenebe now tikufunika tizinda no mawu amene sanakamba zakubwera kwa sipo khapo mawu ena alisa amene ungaphule Yesu amakhala ndithu ndi context imene amayibirira kuti amankani ndani chinampangisa Yesu ayankhule zimene zindi chani. Okay, so anthu ambiri amakhulupirira now panopo tikupanga study imene buku la Daniel yeti tikaona Chivumbulutso chapter 3 chapter 1 verse 1 mpaka 3 amakamba kuti pali mdaliso kwa amene akuwerenga amene akumva ndi amene akuwerenga ndi kusunga zimene zimuti buku yeti. So anthu ambiri interest kuti azitha kuwerenga buku la Daniel alibiretu why para makhulupirira no amene sakubwera iwo kuchani kulibe ngati iwo kulibe ndikuti ndiza ntchito so yake zilinganawo atakuza mani ili tukuosina yake kubwera kumene muzakhala mamaiza school amvesanebe ikadana asintha silabasi ikamaza mako simene yo amaliza school sizolunga nyumbani mwayo kuzulwa yeti. So that's someone no Chikristo chambiri yeti chipatino chidamanga embrace rapture kavesida uka rapture wana mpingo ambuso oda abadasimo na zakhala kulibe ndipo fa imene yocho zonse zimene zambira ku zakumana ndi anthu amene asemphana ndi yani mkwatulo yeti kumene kundeta ayuda amene azakhayo akusindikizidwa chani mwakuona amene zikuyenderane nikona mpaka lero anthu amakhulupirana kuno Mungu amapanga organize anthu atatu ati aKristu Ayuda na anthu achina atingati ngamona anthu kapa wano avingi ndapanga kale study kuti no Ayuda amudanye kuti ndapanga kale study nani wano amene ali mwa Yesu Kristu amene ali bimbo yandani ya Abraham machikhulupirira right. So mfundo ameneyo ndipangaso appreciate kwambiri ndipangaso present kuchibeni right. Kumafuna tungofuna tangene nkhani ya rapture odi rapture kapena kuti mkwatulo izachitika apati right. Para nthena makhulupirira no rapture ikachitika ndi chisauso chizabwera kapena chisauso chibwera kenako rapture. So pamakhala ndithu kukambira ndo koma nkhani ndo bali rapture yeti. So if you funa to no rapture ichitika apati right. Matthew 24 verse 36 and 37 again. So monga kufika kwa Yesu akamaza bwera mene zachitikire zachitaso ngati mukataya masiku aja a Nowa. Now ngati munthu ali wanzeera amwe maisa amene mukulembawa yeti tinetu moku imene moku yanu ikhala ngati yofana ndi maisa amene anameda sa 9 iweyo marani ngati mwana wanzeera umakang'ana ma plus papers osana bwera tusana yani 9 ngati YGCSE mane bisamalemba kamuzi pakati YGCSE samalemba katatu ndamba lemba January alemba May June alemba October November katatu right. Ndeti iweyo akuzala kulu muyang'ane mapepala atusana azafana ndeti uyang'ana past papers masera atatu yene ngati kumane bwendo yang'ana seti ngati imodzi nebe. So Yesu akuluzira maisa ndikamabwera ndendende nthaya ya Nowa ndeti munthu anzeera afunga kuti nthaya yani ya Nowa kuti no zinakhala bwanji right. So Yesu ajina no chimozimozi ngati nthaya ya Nowa tenga verse 23 area tenga paka 37 tenga verse 23 area Mungu masiku aja sana pile kufunga tika napanga series ina I think masiku amapita anthawi tikaona si zimene ja makwati amene akamba awa nthaya ya Nowa tikaona mulubwino tikali nkhani makwati amene amachitikaso kuti Sodom same marriages yeti makwati amene akambira right. So koma kwamba tino iziza anthu amachita kufikira Nowa analowa chani chingalawa kena kuichi chimalizo chenata chinafike mwanji kena tikamakaza nkwatuta kamaka zakubwera kwa Yesu neri monga amene inachitira chigumula Yesu azabwera bwanji chimodzimodzi zinthu zakhala zofanana. So tikhala tikambana tikhala tikupita uku nthaya ya Nowa maona nthaya ya Yesu
nditikhati kuyenda mpaka tikafike mavesi awiri naine ngaja. Right? So tene ndiyipire tilipa vesi yanu kuti. Right, tene ndiyipire ku Genesis, tipite ku nthayano. Kuti chinachitika mchani? Yanu. Tikapita ku Genesis chapter 6. Tafikamo? Tene ndioneni pa verse 1 ariya. Verse 1. Ndipo panali pamene anayamba kuziva ndana akazi anawakabisa iwo kuti ana amuna a Mulungu anayang'ana ana akazi ake kuti iwo anali okongola ndipo anazunguza okha akazi onse amene anawasala. Right, manebombo. Now, tikaona Bible limodzi la Catholic Bible imakamba tangira ana kwa akazi. Now, that one when in it's mistranslation, eh? The translation yola kuiva chifana kuti tikaona Yesu anakamba zino mu yani muzugire zafanana ndi yani ndangi angelo sabadala ndutani ndi kwada alibe system imene yoyo, right? So awa ana anthuwa na anthu amene anali kuti sana kuti pino kwa Mulungu, ana a Mulungu na anthu amene amasatira ndani simple. Tikaona even Luka chapter 3 verse maliza mwatino mwana wa Seth, mwana wa Seti, mwana wa Adamu, mwana wa Mulungu, namba za Adamu ngati mwana wa Mulungu. Right? Tikaona even Yohane 1 verse 12 yani pakuti pasefe mphamvu kuti achede ana andani a Mulungu. Tikapita ku Korinto amati yani musagwire icho nyasachi ndipo mukhale anga ananga amuna ndi ananga ajani akazi. Kuti inozinebe so munthu amene acheda mwana wa Mulungu munthu amene azibera yesu mwana wa Mulungu. Yeah? Timoze. So apapa panali line mafuta awiri. Kaini anachoka ku mene kunali Adamu ndi Hawa anapita east mawe. Pamene mbali ina kuna Sara ndani Seth. Right? Kaini anapita sister yake rizadi Adamu na Hawa nakambana akazi. So ne. Kaini anapita sister yake apita Seti kaja ndijana bela after abere. Seti ana makhawa. So anthu amakhawa kusiyana kuwiri. Right? Adamba kuberekana adapanga itamingo so majinza anakhala kumbali kwa nthawi yake ndadabwera pamodzi anakhangana pakucha hybrid kuti atemazene yasona beka ana atu, right? So imena ukamba apa tiyembeza leslie Ndipo anati kuti zimwanga suzakafana mlango ali kuba nonse ndiyo kuyama amasiba zakhala zakazana so abobo awufotokoza that's a time prophet, eh? Tikamagamba za zaka za Mulungu kati ya Sam Sali mamagamba zaka za 70 mwana apa ina ntenda kuti no zaka 100 sizirani sizibis anthu nadana afana ngenge. That's what Mulungu akwankhala, right? So akuti no zimanga sunga nganaso ndi ndani ndi munthu. Tinaona ga Daniel chapter 2 verse 1 ene nimkaneza amane akuti nzima ikona tani inavutike zimande kaneza ni moyo wandani mane mkaneze nzima Mulungu awa ndi zimudu andani a Mulungu, right? So Mulungu ndithu maisesa azuzula makosa nawo mana anthu anafika aja kuti no chifano ana Mulungu ndi ana anthu anakwatirana zinafika lero Kristo yawo josana chidani anachitaya andi menaso ndi zimene zimachitika so kwambiri munthu akakhati niye ndi Kristo born again, akapanga chibezi munthu kuti sali born again hai zambiri mina 99% of the time amene asali born again amatembenuza amene ali yani ali kuneza ndiga apa, right? Anthu anasiya onse ndemuganiza anthu narno anali anthu oda amabeza Mulungu ndi asiyebemeza Mulungu munthu makhala wesi ngozenewe pali chimene chimapangisa munthu akhale wabwino ndi zima Mulungu. Na ngati munthu akuzipa ngati divorce akuzichoseka pamaso pa Mulungu unachita cha amakachita zonyasa so even worse than so anthu anapanga zinthu zoopsa kwambiri pa dziko lapansi ndi anauzera ana yaka 120 sakansa dusi. So verse 5 tiona anthu amapanga zotani verse 5 ati ndipo anaona Yehova kuti kuita kwanthu kunali kwakuja siku lapansi ndiponso kuti ndili mpaliro zonse zamakanjani nawo so anthu anasandukanira kuno kuipa basi, yeti widespread evil tiyenda ne ndipo Yehova anamva chisoni kuwa anapanga ndipo anavutika ya so Mulungu amafuna apange chinthu china chimene chinampangisa yavutike mumtima mwake. Tikaona munthu mwene imene zimachitika panopa
kumbe zinanapanga ngale mavideos ankhaniye kunga msina maji kudire kuisimire ya mutavana mavideos menawa mono nkhandira no even panopa munthu ngati usakupanga zachiphuphu monekelero osalia yeti pano pamene zimaka nisinobusa why sukupanga zachiphuphu why yeti so nthawi yeso chimodzimodzi aliyense amene amapatengedwa ndi ndo anzeru anapanga zoyipa basi so zinafika chatono let's say munthu akube amphanzirikalaidi weyo sakupanga zisakhala bwino azindikana akakumana ndi zosatira za zinthu zimene akupangazo imatengera kuti nditsionani for example bodybuilders ambiri amamwazi supplements kuti maso zawo akule chani because naturally munthu maso zawo sangakule beyond minimum so amatenga testosterone mwina few thousand times the normal level ya munthu lezo jazimaka pangisa makidini zawo ndambira amafa even tsiku limene ali ndi show iji amafunga ndi rasamulete unaza create hydrated completely kuti maso zawo zoneka bwino so ngati wina akana komoka pa stage kumane khandi na amasokoneka wina aka remember mtima ake unakula 4 times exercise anafa ambiri amafa sa akakhala akusiya stage zawo ziyina makidini mozi yafa sana ako aphuchoka jana mabodybuilders ambira amasokonekere kwano tikaona aji mu prime ya anthu amanekera ndali bwino zikamba ubwa zosada anthu amavera chisontowana ngati to paipepo connection ina iliyonse ndizimene munthu amara amafuna mwana mbanepesane so it's the same thing ndi chino anthu amapanga nzonado wanga chino someone ati connection yake ndi imfa ebe connection ndi so mu zimene afuna apanga mzonado anafunika mtima chifana no anthu anafika no chino alileke nesa ndi imfa kothera no no chifana no zosadira la chino zimeliwa kumapeto ati anthu amapanga chino so mungu ana ngati akhenga loyemisa zosadira azichosoka azibese bati abana kuti nthawi sechili kutalika kuti aza kumanena zosadira ndikubona ndikusaulebe yeah so zimene so naimba kabuku yena kufunika zanezo kochita mtima wa Mulungu one of presentation essay mna ku presentation ile chazi kufunika why mwana kaje mano anyways for now tingo video this 10 ndaria tiko verse 6 verse 7 yeah all right so verse 8 akuti twende nini so number 1 anthu anamba panga zoyipa kwambiri paka mzimu wa Mulungu unasiya kuwatetesa iwo mapana menene munthu afika kuti unafika poyipa kwambiri anatino alibi nazo zochita za ndani za Mulungu ili ngati mene amakhala ya maefisa ndimona ka video kenake ka makosa anambira za LGBT amakhala na efisa ndi amampanga ndi afya yes ndapanga mata abortion 15 ndapana 15 ndazo chito ndipo ndonda kupha ndiphaso ena aso ine ndichiwa ndakamena ndi munthu nozana ne kumona munthu oneka bwino bwino mono chifayana akuzati Mulungu napereka moyo nengara ethics azida midi nese Mulungu ngamata so antana ya uyipa continually so tendo neno mapenda ntaiza kamera ndileni ku timoteo ukubera ndizo zasene ndiri ndimene tuli mwele chapter 3 tiene ndio uma zindikira ichi kuti masiku osiriza zafika nthawi zowalisa akuti anthu azakhala ozikondoka okonda ndalama ozitamandira ozikuza amama osavera kwabala malekapo amwene apopo osavera kwabala abonedzo ine mafunsa ana amwene ila kadi kulibe kumalamulo kudziko la ana amene nthawi apa ma coffee so almost wina lesa amene ali mu nimakonda kuwafunsa makosana kuti ana how are they believing I mean it's worse generation ese imakhala worse than yambuyo in terms of behavior you know what and degradation ikuchitika kwambiri especially now when technology kutani kukwera you see so izizi leo ndizikhulupirira
anthu azakhala zokonda okha, anthu okonda chani ndalama. Tikuona pamenepe verse 4 ndi chani achiwembu aliuma olimbirira okutunuka mtima okonda zokondesa muntu osati okonda basi anthu ambiri amakonda zimene amakonda osati ndani osati munthu ani nthani ine tafikapo sinofunikaso tifunseso lesosolealike kuzira nthawi zonse kumasafuza konse kufikira ndipo monga momwe yani ndi yambe aisana naye Mose kutero Mose asana naye ziwa anthu iwerenga mpa verse 5 alike akakhala nawo nawo ndikati ngoma mphamvu yake ndaigana wai wonse anthu ambiri panopa ali number 9 mwana kribina ali profeta amene church nkhani zimene zimavuta zamaliro kuchoka abwera wina zimayi anabwera ni zimayiyo unaona za ujenzano kamba za maliro amene akuda pakati pa dziko sapasiya ati si ameneyo mukutenga ku court azawina koma uleta nduzari kulegenabe 1 akuoneka ngati ine mphamvu ya mapembedzero ma alibiretu any powerful God wina akuti apapa si maliro achitika asankha nzimayi ulawe malo mako asankha nzimayi ulawe malo yake no tinozene so kudapo kuti no anthu awa ndi chani chimakupanga right so kuti no anthu ooneka ngati ali mphamvu yachani ya maonekedwe achipembedzo koma mphamvu yakanayikana anthu tikuzani kuti tikamangamba za mphamvu yake tikamba zanani za Yesu kati mwa ife John chapter 12 verse 10 akuti wabwera chipulumutso ndi chani ni mphamvu right so chipulumutso ndi mphamvu chinabwera ndi Yesu pa Pentecost pamene moyo wake unakhala bwera pamene ugonjetsa bwere kwa ife so anthu anano utumiki umakhala wa za Yesu umakhala za mphamvu basi mupereke mulemera chani so mauthenga ngati amenewo adzakhala kuti akukoma pa nthawi usamuonesa munthu za chipulumutso kuti chipulumutso chonse chili mwa ndani mwa Yesu Khristu so zimene zikuchulukirabe kumene kuti kupera kuchani mapita nthawi so number 1 tithapanga tiki kuti ipa kwa anthu kuchuluka tinokonzeka nthawi ndani yanuwe andi kuzafika pota ndilengi mu chapter 16 but nthawi yanowa mzimu mulungu ati suzalimba naso ndani ndi anthu tenga mu 16 verse 9 ati nyani munthu amene sakulapa kuti nchite ulemu umene munthu amene ndiota kana mzimu akandani so dziko apa silifikaso kumene kuena no andafika chotono kuchita zati zizakupanga ndi mulungu koma feti pena ntchito so silingalapa Stephen Hawking mzimuzo scientist ochuka kwambiri so mizo nengarabwa next mental yake ameenda kwa ucheo paralyzed amuzwe anakusa nako olesana kala ubwera singa kulire kama atadenga project kujiga anafika bodo ngada muona alibira hichi so kuzonena kuti no batsuka basilifika so kuti la fika kale vene ngogo so nthani akuno anthu timaphunzana no amulungu azachisa nzima yako ma actually ine yali ndi yonje ine ndikukwasa ni mphaso mwikana ndiri mwakana mphaso kuti nzimene ndipatse so mungafunisa ra munsa dziko shaba simano dziko la basi kuchosa nyani kuchosa mulungu and izi zichitika nthawi yathu kuchita uzoona so thano azina ichoncho pambosi zikani ndimozi so point number 1 ndiyo stand Genesis 6 verse 8 again Genesis ungeke kapita na Genesis izibera be Genesis izibera be so no anabeza ya kapena yani kisomo maswandani aho kisale Noah no antayika una Bible kapena inali Bible yes so no Noah anali mmoja wa amene anaenda line tikaona kunaenda Adam kenako Seth kana tukandana na wanthu kana bwana Enoch ndanda na wanthu Methuselah ndanda na wanthu kana zamwanda akina Noah tikuona wene so Noah
zimene amaziwa za mulungu zimene anampanga pass down ndani Adamu mapasirana one after another koma kuposa zimene mwamba aleka mafuta akhulupirire bayika pandani pa mulungu. Okay? Right. So tikaona za Noah anakhulupirira, right? Ndimafuna tipite kwa Roma chapter 3. Roma chapter 3 fika hapo. Right. Tuwerenga ndo verse 21 aliyo. Sobano chilungamo cha Mungu chaungana bana Mungu chilamulo ndani. So tikamagamba za chilungamo chimene tikamba chona pamupangorani wamukhulupirira, right? So tunafuna tingoona so pangapo tatentoneni pa Ezekiel 14 verse 14 mene now ndumba last time tinapanga introduce mabuku a Daniel, yeah? Tinanena kuti tikaona pa 2 chapter 46 panali mfumu ya Egypt inabwera kuzatenga anthu ukapole kenako panabwera mfumu Nebukadineza katatu kuzatenga anthu eti haya Joakim haya Joachim mpaka nthawi ya Zedekiah nthawi ya Joachim eti ikozanebe ndikuipa nthawi imene anachoka chinonda azina Ezekiel anambakhala ngati achina Ezekiel kenako achina Daniel eti sijoyamba achina Ezekiel yakiwa achina Daniel yoma izira ya Zedekiah imene chimesinana chinaonongeka bwana nebe and Ezekiel ali ku Babuloni pafupi misingi ya Shiba akina Daniel analiso Babuloni kongo koma ali kuti kwa mfumu tinozanebe. So tikaona mwino Daniel chapter 9 Ezekiel akupanga refer ku buku ya Yeremia pale Yeremia analipo moyo mpaka na chonongeko chomaliza. So panali mawu ngati anthu atatu. Yeremia ali ku Israeli, Ezekiel ali Babuloni koma ali mbali ya ukuku msinje pamene Babuloni kongo Daniel salimu koma ali kuti 3 years ku Palestine. So anayenga anthu atatu akuona chinthu chimodzi so sizibwera pangati pamodzi. So tikamona buku la Daniel ndi buku la kumapita anthawi, yes? Yes. Yeah. And tikaona Ezekiel ndi buku limene limatha kufotokozeraso zinthu zina zimene zimachitika nthawi ya Daniel bwino. So tena Daniel atha kuphatikanso ndi buku la Ezekiel. When Ezekiel ikamba za ana aja Aisraeli amene anapandike limene asa makamba so zomiri wazuzula. So buku awiri amene angathizo kuti tikavese buku ajani na Daniel. So tikupanga quote Ezekiel with understanding the way. Tentoneni zimene achitika Ezekiel 14 verse 14. So Ezekiel anapita ukuku chionongeko chomalizira cha Yerusalemu isanabwere. And Ezekiel amamuzi wa Daniel. Daniel amamuzi wa Yeremia akamaziwana. Tentuwerenga buku la Ezekiel 11 verse 14 ali. Ezekiel 14 verse 14. Yosavula kuweza 14 yeah, Ndana akadakhala Nuhu atatu Nowa Daniel Yobu akadatu Musa mwawo wokha wana ngene so munga kuti chonengo kuchibwera pachani pa Yerusalemu, right? Wana ngene so anthu amanena ati ano Musa chani Abraham anali munthu mmodzi ndipo Mulungu anampasa chani malo onse odazikhala amene ayo chimwerenge buku la Ezekiel. Yes, mungu panga download ya Ezekiel maka itakhala New Living Translation chizungu chake cha flat sio good mungu ivesera menja mukamaliza then get KJV ni maipanga study, right? Mono anthu amene ano Abraham anali munthu mmodzi Mulungu anampasa zikusi ndi Filipo ambiri kuti tikaonongeka sio after simasijo ambiri lake sena atenge daluko ena ali kuti ali kongo. So isega mwaza makosa angakhale da kuno Noah Daniel Yobu anali muti ali mmene momo chionengo kuchirani chibwerabe amene atapumike nda anthu okhala ndi chilungamo chawo. So tikamakamba za Noah analungame first zimene anachita kamene chifanana kukhulira Mungu. Same thing Daniel tinaona kale Mulungu wake chifanana kukhulira ndani Yobu same thing chifanana kukhulira ndani nakukhulira Mungu. So meaning to say tikamakamba za chionengo padziko lapansi ndi gulu lambiri limene zatani izatayika dziko lonse lapansi lizatani zatayika amene atapulumuke ndi anthu ocheka. Yobu anali mmodzi wa amene
anakhulupirira. Tikamanga za Daniel anaiso mmodzi amene amakhulupirira. Tikamakamba za Noah anaiso mmodzi amene anakhulupirira. So chonongeko chimadza amene amapulumuka analotani analochepa. So mapirani haiso zakhaso bwanji zakhaso chimodzimodzi mlambiri zakhala likukana mlele okay. Okay, yeah. Yeah, mwanjirana ndichikhulupiriro chimene chimamusuntha munthu. Kanja ngani ndani ndi Mulungu ndikuyatonzere iye ngati mukwati anthu ayi atha kukwati nkhandwe ngati akukondana zimachita kuonekera tonzere. So munthu amene ali ndi chikhulupiriro moyo ningambe yani mtengo umachita kuzati tazibala zipatso ukakuzala mtengo unokabaya. So munthu amene ali ndi mzimu woyera amazabala zipatso zake zazimu chimene chikondi mtendere senziti. So tikamakamba zadona amene akukhulupirira ndi amene ali ndi mzimu tikamba zimene tafotokoza nazo anthu amene akupulumutsidwa kukhulupirira 100% anthu moyo wawo ukuonesera zotsatira za munthu umene ngati mwa ndani mwayiwo zipatso zawo zichitika umboni kuti munthu yuda ali ndi chani ali ndi mzimu. So tikuona kuno ndi anthu ochepa amene azakhulupirire. Tikamanga compare tikafaniza nazo tiona anthu amene akhulupirira na anthu amene akana uthenga wa Mulungu. Chigulu chambiri chizakhala chakana anthu ochepa ndi amene azakhala kutani akhulupirira. Tikatengeni right Mulungu tinaona kale Genesis 6 verse 17 atiwa yeah. Ndipo Mulungu anali Nowa chimaliziro chake cha ukonsi kuti dziko lapansi lazalanidwa kuitwa chaili aonani zaonongayo wamodzi dziko lapansi. So zinafika lero Mulungu anaononga chani dziko lapansi kumapita nthawi kuti zakhaso chimodzimodzi dziko lapansi zizindikiwa. Toteni chapter 11 tikapita chapter 11 verse 18 totendikunenerekwe ndipo Mulungu adagwira dziko nazafiwa wanu nthawi yakufa yakutalizidwe zakupereka mtundu akapolo anu moyera mtima niwakoga zina lanu anu ndakuti ndikuononga iwo akuononga. So pamene Yesu abwera kachiwiri anthu azakhala nawo tono ambakali kulononga chani dziko ningopeka chisanze panopa kuli cloud seeding technology. Unaona zimene zachite kusada radio kuna ichi flat kwambiri and wana ingati kuspira senata makosana jama achita kuzala mvula yawe then nawo anakanika kuipanga control right. Kuchina so amanga cloud seeding technology and panthawi yomweyo kuafrika kuno kuchitikano drought yopyana ndo mazidabora mazizi bwana. Of course pama pesina ma space ya amanga za half ndino atakonsa drought ikonezi kachani yet. So tuna kuno anthu amapanga experience opya ndi dziko lapansi. Mulungu akugwira mphepo zonsezi kuti zisarani zisawende mwana pamene dziko lapansi lizaphetela musiyana chazina chitatu kuno zonse zimene anthu akhala kupanga experiment zakhala zibwera pandani payo. Tikamanga za mkulu ya Mulungu makufuna ndi machochi akulu andawo uchendisa kafula amwe musasere pamenepo eri ndi akupanga be makani ndi kuti ndonese mkulu yawo ndikuwasiya akagweramo osathandiza awone mkulu wanga wonse ndatani
ndawulisira kumazeneka tikamakamba za ma 7 last plagues mukawayenenge bwino ma plagues ngono nosaja amakhala ngati ma natural disaster tikaona bwino bwino andakupanga fola poni mitengo anthu zisnow zichane it's as a result kapena chosatira cha ma experiment anthu ononga chilengedwe mulungu zati asiyane chipanaka ndikazaonesera mkwiyo wake inapo iyo sakutani sakuloweresapo akufuna dziko limene mulungu palibepo sakufuna dziko ake ndi mulungu azapasa chimene watani akufuna so mapeto anthu just like nthayanowa mulungu amene anaononga cha dziko mapeto anthu amene akuliwononga akulibisa so mulungu akwasi anthu aja pollution zambiri zimachitika zambiri kuzatino ma predictions ama scientists pollution ikatene global warming ikatene kuzatino tikudutsa nthawi ija komano zinthu tisizulani suchitika mulungu auzigira senzichi makafika nthawi wazisiya anthu azalandira ndithu zonse zimene amapanga so dziko lapasi silipita mpaka mapeto mafuna nena choncho nalo chimo paja mpira chimo niye ife so chimo lili ndi malire ife so dziko lapasi pano imlangi bali za khema koma chifukwa chitano chimo alowapo malire anakhala kuti ajidangayo so dziko lapasi pano silipita mpaka zafike jani zafike mapeto okay mafuna wanena kuti no tiyareni Genesis 6 verse 14 ana njira imodzi imene mulungu anayikamo kuti anthu okhulupirirawo akapulumutsidwe miyoyo yawo Genesis 6 verse 14 zipangiwe wekha ngalawa ya mtengo wa mzali zipangiwe muzilinda ngalawamo zikuukacho ndikutoto kati zikunja kupanga kwake ndikotenge mukali mwake ati ngalawa mikono 300 nyumba mwake mikono 50 siku mwake mikono 30 wike zenera nti ngalawacho limalize ndikusiya mkono mmosi kuchiyakake komo ati ngalawa wike mbali mwake mchipande nyumba pansi yachiwiri yachitatu so tikamakamba za chingalawa chinaindi ndo chinaenda 1 nanga ndi upstairs akapo so ngalawa inali ndi ma upstairs ngati so ana njira imodzi okhulupirira amafunika atani akhulupirire achoke mu dziko lapansi akapeza ngalawa physical place so tikamakamba mapeto nthawi gulu anthu ambiri a mulungu adzakhala kuti tinene ndichikurusa zonse zikamazafika kuti kumsizambo kupeka kwambiri mwana kwamuna sidiwambo kwambiri ngikhenga tawandopemphabe tokene kuti mu chapter 18 verse 1 siyathaisi ndinaona ngelo wina wakusika mwamba akukhala nawo ulamuliro waukulu ndipo dziko linawunikira yule ndipo anakula ndi mawu olimba nanena wagwa babulo waukulu musandulika mukhala muzilanda ndimusungiramo mizimu yonse yenyasa ndimusungiramo mbalame zonse zenyasa kuka ndi vinyo wamkulu walikulungaje ndi yonse idagwa ndipo mafumu a dziko anachita nayo chigulu so kuzera mwamba mitundu yonse ya anthu atani ugwa tukamba za tchimo so amazolo athu manga mapakatsi tukamba tu tchimo tikaona Hosea 4 verse 1 ndikamba kuti wagwa kaya yani tchimo ndikudapo kaitangopanga cross check Hosea 4 verse 1 ndikamba check ndikulinga so tikaona uno bwino dziko lapansi khatuno lili state yona aliyo ndi yani yakugwa tikuona wenebe andi anthu a mulungu azazada makosana tukani muyani mbabula tikamanga za babula tizaona tikafika kuti mu chapter 17 makamba za mzimayi amene anatani anachita chigulu ndi mafumu a dziko lapansi mwanjira ina tikamaona bwinobwino the false religions of the world ere tikamba kuona even babula ere openduza ati amayenda ufufu amene ndi yani ndi ufumu wa babula ere pakhala nthawi zizibembe zaboza zikuyenda komwe ziliya ndi dziko andi kumapita nthawi tikuona sona tuno ndiyonje Hosea 14 verse 1 so Hosea 14 verse 1 mwana munthu akagwa muya munthu kuzani so kumapita nthawi kuzafuna tuno
mzimayi akuchera chilumbu manje ena ni mzimayi amene kuli mpingo kapena ma-organizations ndi mzimayi akutenda tino ndi mayi wachani wazigulu so ndi mayi amene iyeyo akusokoneza maufumu akukhala pamodzi andi kukhala kwawo pamodzi kukupangitsa ona kuno anthu amwe zosatira zake amwe chani mpingo ledziko lapasi kutani ndikupendama ndingopereka chisanzo nthawi imene kunali matenda achifuwa zinachitika njani matenda achifuwa ake sinofanda chifa ndikuipangapo ndikupenda icho sabe matenda achifuwa akulu amene anavuta mbira ukabaisa njani zinachitika njani dziko lapasina makosana kuzoyemphana mipingo yesena mpingo yemphana wana ikumbire anatino makosana ngati ku Zimbabwe inafika chatono amene sana atenge katemera asabiye uchichi and my elders anachita wenda makala unisodali sawa mchichi akhaya ndi chani ayindi khali tinozeneve na nongopereka chisanzo ezimene zona kuno ziko lapasika zaika magote fixed mwamu amene akonisa kuno kuti bena ichi mpingo nayo somelo register kufunika sekenza ngati susata ndizaza utosa tax exemption nozali mipingo somelo yetu simatenga so yeah simatenga so wano ikaphwanya malamulo ake amatha kuti mpingo umene tatani autsika olosatha ngodyesera chani tax exemption yawo eni mpingo umene ungaloti usikira Yeah. Oh, ajani man. Same sex marriage, china njani? Abortion. Zitaukala. Hey. Komano zimomwene nazo ndizona. Mpingo ufunika uzisatira agenda ajani ya dziko. Without that until license irani iyo sida. So, kupezana kuno every church imene register. It's either izafunika ite awutese mpingo as part of the organization kapena mpingo zarani zabiki ani ni mipingo ambiri inende ukaika ngati ngaloloti ile yani ningopereka njisanzo ya world war taya Hitler Adolf Hitler zinachika njani Hitler anauza makosa nawo sana kutumiza anthu tiakunde tafuta vile kuti German mpingo nayo sana vile bana none besenebe now ningopereka chisanzo no like SDS na vile njani aratuta America ndiya LA Conradis nainga president of the ngati ndiwalo kusazina ile bani ono sogoleri ntameneyo yankulu anayamba kuwauza anthara apiti makusana no ife nan conformance silinga makaombere futi uliso ina sa mpingo ina ku America tose tikumana muomberana mandipesana so anali kama ina osa nachita kwa America pa hinja anapenda anaona zokoma so that was what happened to him. So niwa ufuna kupereka chanzo lano zikafika nyingo ngati zimene zozo organization inapanga self preservation imone sasa iyo itani kuduse nawo chovuta acho sina achibita nikuwa tunazene yeah so tona nawo to mipingo ambiri isakhala yagwera nawo mu chivuto chimene chocho mipingo ambiri and mpingo naso register really boom right so mafuna ngoneseni anthu amene aza kumulo ali chance yes ngawoza muruke muti Babylon then the God is Jesus then the example in chapter 4 verse 1 That is it. Nothing. and the chapter 4 verse 1 is all know
namba yoncho 14 verse 1. Okay, chimbudzi 13 ndikamba za lemba la chirombo, right? Chimbudzi 14 verse 1 ndikamba after lemba la chirombo. So chimbudzi 13 kuti dziko lonse lamalizira chirombo, chimbudzi 14 verse 1 ndikamba afterwards osati wakati aliya. ndipo ndinapenya ona mwana wankosayo ali kuyimirira abafukazi yonse ndipo bamuzi ndiye zikitsana pambu makumi anayi naye akukhala nalo zina lake izina lake Okay, so akamba za gulu limene likuzayima pa phiri la chani la Ziyoni, pa verse 4 akuti chani. iwo ndiwo amene sadetsedwa pamodzi ndi akazi akuti ayanamani iwo ndiwo amene asala mwana wankosa kuti kuwuzira makazi iwowa anagwira anthu chipaso chokumbukira kwa mulungu ndi kwa mwana wankosa. Tepano pamenepe ati iwo alinjani ali anamwali ndipo sanadetsere ndi akazi, right? Akazi amene akuwatchala pa Babuloni ndi ana ake. When the world passes malamulo kuonetsera kuti mulungu pamukana dakana chisi china mulungu dakaya kuti no makita nthawi zabuyisira mabalo anthu amitundu, right? Zikazachitika zimenezo church izakhala ndi one solution ngati mene ulibiliyo mipingo yambiri imaphunzitsa solution. Fanya mwaphunzitsa kuti mulungu analenga mzaka 7 masiku 7 sayasene mipingo zimaoneka ngati sizayikaizi ndikumeneko anthu amilondora ndikuphunzira sungayimene Bible mwayerenga Genesis chapter 1 mpaka 11 mwayerenga sizikukanizanwazi ndimazikupezana chiyadikire chisinthana kumanengera ndiwotani ndikuti ma churches apange adapt analangaso chani evolution. Unemesonera machimechi tambi kuyiwa pamafuta evolution ndi mulungu amene amaphunzitsa ntchito evolution era akalingi chani zina chiyadi pakuti pamwe so zimene amangongira mulungu amene. Inozenera so izizi sizoti zili kutali zili pafupi ndi ife. So dziko lapasi likupanga zimene zozo mpingo sona kuti upange survive kupanga socha musati pamene pali gulu anthu amene akuti sanabesere ndi akazi sanabesere ndi ziphunzitso zonyenga ayima ava mawu mulungu atuluka pakayima pamene pali ndani pali Yesu akhupira nano tikamati mpingo tikamba pamene pali kupezeka ndani kwa Yesu Khristu. Mpingo unamangidwa pa tanthera ndani la Yesu Khristu. So akubwereranso mulungu yakale pamene makhaya maposo tikalenga pa chapter 2 makumana nyumba yeah. So tiona nawo kuno mapita nthawi zakhaso chimozimozi and akhristu onse ndikamba tino ndikambangamba za akhristu ndikamba zene ampingo awo no ndikamba akhristu onse amene ali zimene achizindira chichi this is a lie ngati imene ndingopereka sinzo ya New Apostolic Church but mipingo yambiri ikulu athu kuti pamene kadambera kwangaso push kwambiri za LGBT na ndikupasa msasa pamene kakucha aika ma New Apostolic Church anayika zono homosexuality protected. Then you say church ngona bajeni anandira so fail ndali ndi lead apostle wao akankhula wankhanizimira chinesa kisati ndikusiya. So anamphoza konoba azimaya athaurani osona lazima azimaya athakwatira amuna ukhaokha amuna ukhakata kwatira amuna ukhaka azimaya simozi akaza. Bezinabela musiba makosana nda zizinza kusabuthisa. And church yaja kubuka bakazi. Ena onali izizi ayi ena onali izizi tikupitirizabe pingoona ndi umenewu ifeyo mulungu akwa pingoona wangesimo yidike and even United Methodist Church chimozi Moses the same thing and chibwera kuna kungo system and ndikuza nalo dziko apasigwenga nabakati anthu amene akusatira mulungu na amene sakusatira ndani mulungu and zikazafika po tina anthu osamene akusatira mulungu azakhala kungazi boss kuyatonzelebe aliyesa amene anamuka nthawi yano anabumuka ngalayi ngati panalibe ngala zosiyana-siyana. So zimene mulungu anapange kumapera nthawi it's not organization chimene chitabusi mpaka kumapera no anthu okhala amene akuzindikira no the church monza yedi tikuyima pamene pali ndani pali Yesu ndikuti ndionene Hebrew chapter 12 ndipo Hebrew chapter 12 tatilako oya ndisana lusemene womwe munaisatera nkhani imene inachitika dzulo nkhani ya LGBT analengeza nalo imene yomwe apisa akanira ndawo zakuti ngakhale ife takukanirani kutapita kubalani mukafuse kuti akasintha malamulo kumeneko malamulo achimalawi izizolapika
which means chimene chafata kuti makusana ile ngekhani apite nayo kuti parliament akangopita nayo parliament I'm telling you America chalusama kuwa ukapita if sasintha this thing that it means that no Malawi no money ndo kuzaka mene inflation ndi anakada December ku inflation higher ndaje sosoka idika oko ndo kubwera so azisango obviously munthu amene angafune kuti akomeze zinozoamba sangana kuti kumano we don't know yeti kumano ngomuuza no ndali yeti zimene satana nakugesa ntchito mapiranta koma anthu a mulungu ayima pamodzi alenga ndo Hebrews chapter 12 anthu amene akuuza ayima ku mapiranthayo Hebrews 12 verse 22 to the year imani pajama kusanaje pachimsofoni kusana naye maso pazion so kuma pazion it's symbolic Bible story ipingo ngoba pena ono the religious system just amena different to us when you kukana choonadi jamani kuti akabambisa that's straight but many zion and anthosa akuzela no you know whenever ndani yes ngonga ndikhandi mzimu wake Newe chipanda hapo kusema ndikaonese Yesu ampena kuwala kwa ndani kwa Mungu kuti ndiwaonese fumu yake wazungu basi. Leo nitabiliza ndani ya. Kumaduma ya sio ni kwa Mungu Yesu ndio namba. Ndio wingi wetu kwa wale. Basi kwa wao sio ni kwa yanda. Ndio kwa namba. Ndio Mungu wao sio kwa msi. Zion amene tukamanduje amene so anthu osamulongoza ina mbali news right so akamati Zion ndi chapter tione pa Isaiah 52 verse 8 imanisangaso ndi verse imene imanisangaso ndi Isaiah 52 verse 8 adi yana verse 8 mawa ndako tenga somo mawa ndako apo samawu ayimba pamozi kuda zaona maso ndi maso amene Yehova abweresakudza amene Yehova abweresakudza usiyo mabona menebe so akuti mawu alonda ako azayimba pangasi pamozi ndipo azaona maso ndi chani pamene Mulungu azabweresa chani so panopa nthakuza navyo anthu amene ali mapendekostos samatha wayang'ana anthu ena amene samatha nkhamalilime bwinobwino anthu ali benzime Mene makosana let's say apostolic yamonara makosana awa sakulalika uthenga ya yeti aliyesa makhandike nakake kemene amakatenga kuti ndikufunika kwambiri kusajani zake andi a Christ ali mapiposena siyana pamene Mulungu akamaza bwesa so zayo yeti so pamene Mulungu akamaza bwesa so zayo chizachitike ndichi yeti Kristo osazaye mama bangati Amos every Christian nikamani Kristo nikama amena ndi mzimu yeti anthu osazaye mabangati Amos andi chine sazaje na maso ndi nyani maso ndi maso andi chizachitike njani zakha dziko labasi besa zindani Kristo Bible ndi dziko labasi besa zinyani besa za Kristo zizakhaso ndo apente ayo ndo ase Kristo besa dziko sayani abasi andi Bible zakhani ndi zimipingo zonse imene zagwizana ndi yani ndi dziko labasi mpingo imene zakhali yasana ndi dziko labasi zakhali yathiratu kuno ndi ma buildings ake onse out ndikuya tino zenebe ngati imene zakhala ku Russia mukamona Russian Orthodox Church zinayika njoji atamba kupanga attack yeti atamba kubwesa moje nawo mpingo yonse inali outlawed mpingo imene inavomereza kuti ipitirire imene magwizana ndi zonena zaboma and ma agent aboma amakhaso elders muti mpingomo ma Russian KGB aja makhala elders nini kuti azonesa kuti chinese chikuyenda apo ndi agency ajani aboma that's how it was happening. That's how the churches anabanga survive. So zimene zichitika ngati worldwide scale. So anthu Mulungu eni azabva kuidana kwa Mulungu kuti this is bad. So Mulungu akazabwesa so Zion Kristo sazaona maso ndi maso pazonse zinthu zomwe sizo zofunika anazisiya. Yeti? Ndiye tuoneni chikunika Efeso
ndingofuna ndibereka Efeso. So vandokuta zimuntu ndazivunga Bible. Right. Here my Efeso chapter 4. Kufika hapo. Tuenga verse 10 area. Iyo sigayo je mweyoso anakwera kwikirira imyamba yonse kugaragaza zose Akamazana wewe. Yesu Kristo anakwera kumwamba kuti akazozede mizimu Atate kuti moyo umene anga ye akaupereka kwa ndani kwa ena onse. Pachendi ndadini. Yeah. ndipo iye anapasa ena kalafini ena nini ena walidi ena kusa ena kuzisi kuti akonsolera china mchilo ya udini mangira kufikira Kristo Mangira kufikira ndani na Kristo. And izi zimene zachitike. Especially when you get a and I'm telling you that no, even I'm going to I'm even going to say I'm going to this is Zorani, just go and check on the internet. You begin to say, no, in denomination, you say, even among and how many are the denominations, split in imaginary. And I was going to have a Babulo, and I'm the one who is done, yes, Christ. Right? And among all the pastors, I go to know, I got to say it and part. Wajama kama za kule kulega ni sankosa inusi, right? So this is illegal panova ukubati the process and then you ndari this stage in the young yam passes away already attend figure that once ya kujua bonus so ngati tikufika kubuza chiko baja kuwekima tsapa nenda kuya nawe ndeti chiposition basi nizo unikira kwambiza kachi ngati chimozi ndeti kuiza kachi chimozi, right? In what is the sort of man yeah. So tizakhala tokhulupirira chinthu chimodzi kuti Yesu ndiye center ya chinthu chonse. Yesu ndiye center. Tikamakamba center tikamba tino sanano yachina Yesu imene kupanga ndi nani? Yesu. Ngati nthawi anthu osazagwirizana Yesu Khristu kuti daliseno yonse ndikuchoka kwa Yesu Khristu. Chinenso imene ti Yesu akhale payani akhale pangodi. Osati kuti asogolera kuti chani. No. Faith imos in Christ. And Yesu azakhadi mutu wa jani wa mpingo wa zatini. So anthu amungu azakhamba imos kuthayi ngati anthano kuti no anthu sana ngati mbaliso ngati kupali imos. And ndikaona kuti mwino ngalawa kenyani ndi ma stories 1 2 3. But mauthenga ngera atatu ipo ngati atatu. Yeah. All right. So 10 videos in. Genesis 7 verse 4. D16. kuti akapita masiku asanu ndi awiri ndizavulisa kama ndikaya ako wina akana ndigawira ndiye mzina ndipasa mutu anga uganiza. Okay, titembe verse 1. Titembe verse 1 ndipo anati Yehova kwa Nowa alowani iwe ndakunyumba ako onse njingawa chifukwa ndakuona iwe kuti uwolungama umaso langa. So izafika nthawi aku lowani njani and then nthawi sili so ngani really akuti no anawzida kulowani ngalawa nthawi ngakita ndikubhabhu I remember that Brazil and you see Feroka almost everywhere kunakulikonsulukira izisi, right? Even with Israel Israel ndi imene mapanga support kwambiri za LGBT Abbas Israel, right? So nizodabisa ndithu wano Mulungu anamuza Nowa taula mjingala so Nowa akuti akulowa ndi muve lero chitika papa 10 verse 4 akuti yani akuti akapita masiku asanu ndi awiri ndizavundisa mkulu masiku lapansi masiku makumi anayi kusanu ndi usiku zinthu zamwe zonse zomwe ndazipanga zazioneka masiku lapansi ndipo anati Nowa monga momwe mazonse amamalira iye now funa tuone haya Mungu amuze no wewe muja ndiye awuzanga sana kwa kwamba vile nirampiga sana basi mabebe get off it. Right, so no abuzi darabu darwa mjinga now pemina kulo amuze darabu kwa sana masiku ngapi. So once no ana wa mjinga anaweza that no 6 7 ndivyo ndo ngajani zero
amene anamuza anayenda right now tiyeni muone mapita anthawi ndione vesi itelene Mateyu chapter 24 That's and verse 36 aya. Koma zasibwira ndi nthawi ake sazwa mkazi yense kandi nkhala ndiye bakumamba kuna mama abali ndiyole ngachizule but of that day and hour knoweth no man, no, not the angels of heaven, but my Father only. Amene anamuza no alowe mchingawanda umbe anamuza suruka sa masiku anga 7 kumachitani koma gawo zona no ampaganira mzimu akandani wa Mulungu uthenga apita hali 120 years no achikhoma chinga antharani akana kena kono no oya chinga nthawi kuno anthakanira tijani Mulungu dzuka pasagana panga paile yamene chinga ndamene sali mjani now ninafuna ile kwa kuyitu tutoni nakuti ngende babese yayi ndi kudabudezi yes Una kama demo I desire to know nothing except Christ first. Yani na kuninto amena vizwa now okay kumanika ipo kale konko kumateke now yes I'll follow those things wasn't it yes I'll follow those things no more of course this is night is only God logic yes kama uzara Yesu simu Yesu siwa ngwe ndio anaanza kufanya nini hapo sasa tuwe ndio kusa na kusala Yesu kama zuri ya kuzaenda zingizi zaidi kule ndio mantai sina fide avile mantai sina fide kina kumapedo kwene kwene kuti no mapedo yakuzwa singu flow of information by logical discord amanya logical discord that's when about that no logic is mean akunena kusunda kwasibiza for ngati ya kuroza kuzajidwa ngini actually Africa is very end point as of says and the same man chamaze so why is it even mabiraga Yesu akudona kuda kuzaza tsili mithaka wene pose kumene akufuna kuza kuti mino ngati akutani akuziwa nikuya tinozenera right so tikawerenga 1 Korinto 2 verse 2 ndimene matithandiza imwe no one knows tikamati sakudziwa ndikuti tikuthanda kuyani 1 Korinto 2 verse 2 aliyo okay Paulo samaziwa abantu chamazariya amadziwa kumano abakazi uthandizo yana okay tada tofuna zati kumana zinazo akuziziwa kumana natino sindofuna kuzwa kene ngale ngose koma Yesu Kristu yekha amene abalidwa pakati pa ndani pa ine ndikuza teoze nene sisi uthanda za zina sakutani sakuziziwa aba amene asokera kuna ndibwereza tikaona 1 Korinto chapter 1 kana makusana makangana ena Apollos amadaife analekanda Apollos ena amadia ifana dia igani Paulo ena dia ifyo chenga tana ndibasa Yesu na makangana nthaje ndabiti kuti makamba ndipo ngana makusana ine sina badiza ndi notoza nabadiza awo mono house of prayer anduza ndi makusana ine ndi kangana chani sizi ndi chani tinoza nebe ndina bwano ndakta sina bwele kwa ine wenga best chapter 2 verse 1 ndio ndipo ine bali mimi ndinatsakwa ine sindi natsa ndi mbosa kamawu kunakazini bali amali so sana funa kuzwa kana yose bakati bawo koma Yesu Kristo yakorani akachikira one line wana ezambiri zezi kwandika kukola mazisi anazifunzira chapter 1 yero yawafuna zwe bakati bawo Yesu Kristo yakorani
So tikabwerera tikamanga apply the same knowledge, the same logic. Matthew 24 verse 36 akuno pakuti zatsiku palibe adziwa osaliso angelo komanso osati tikaenga kumalika makambaso zokuti osaliso mwana wa munthu koma atate wanga oyekhe. Tikamakamba verse 25 anazakapando za ukwati wa Chiyuda. No, tikamakamba za ukwati wa Chiyuda tikandi tiwanena amenepa ukwati wa Chiyudayo utachitika panali anamwali angati kumeti. So mukwati wa Chiyuda chimachitika nchochi amakhala ndithu anthu amene amafunika akonzedwe. So tsiku la ukwati amene amalengeza wanyamatayo basi osati kuti mkazi samaziya amuna samaziya ndakonzedwera bwana wana tsiku limene amalengeza ni ndani ndibambaga ndani au yendukira tonozene. So I think expression life akali. So nkhani yake ndiona kuti no tikamakamba za kubwera kwa Yesu amene akuzalengeza si ngelo si Yesu yeye koma ni ndani ndatate wake ndikira tonozene. Now tikapita ku chivumbulutso tikapita ku chivumbulutso tisati tipange study yonse buku ya chivumbulutso, right? Tionanena kuti no kumwamba kuzapangira declare zinthu zimene zizaziwikire akulu nthawi tipite pa dziko lenalani lapasi and Yesu akubwera ni ndani ndangelo atonse tinozenepe. So which means that angelo sazakhala kuzatsiku mabwera ndani Yesu and even iyo Yesu omwini akufunika zetsi limene akubwera, right? Mwana khandele declaration ya chinthu kuti akuzapanga ni ndani Rapture. Because chivumbulutso very clear. So chuchitika apa ndi chonchi. So andi tikaonanso bwino bwino Noah anauzidwa kuti lakulu masiku 7 mvula itani igwa kodi kumapita anthu amoyo sazauzidwa konana kuti imene tikosera basiriza kaniretu mawu ake amoyo anthu amoyo azaziratu yeti na tunakulu pamene zili yonchi Yesu akuda akubwera andi ndi Mulungu amene azatani azamusa just like mene Mulungu anamuza ndani Mulungu Mulungu sanawusa zatani azawuzidwa. Tikazapita kuchivumbulutso tizaona pali mamakers ine nthamu ngazi zoti ngwa ku nthawi yanire ndi kabilize Genesis 7 verse 23 ati ine chizindikiro china Genesis 7 verse 23 yeah tabeleza sulfulu mais anasalanda taba pamene be anasalanda noayeka ndija amene naye mujani ngalawa so tikamakamba za iwo amene anaonongedwa ndi amene anasala ali ndi chani ali ndi Mulungu. Tamvesa context sinave kwa kwamba tano madhara pia amnoga chinaiso chinechi ni anatsala amoyo ndi Noah ndi amene anaye mujani chingalawa kapana nebe. So tikamakamba iwo amene anaonongedwa ndi amene anaye mujani amene anatsala mwe ndi amene anaye mujani singa alipo amene avesi awabalika amene woka. So tikamakamba tuno Moses azatsala wina azatengedwa kutengedwa ako ndi kutengedwa kuchiwundi wotsala ndi amene akutsala ndi Mulungu tikupana nebe. Tikaonene ngati chonchi tene kuti Matthew chapter 24 tikapita ku Matthew 24 titasukuluka pali nkhani Yesu anayifotokoza very clear tene luka Matthew 24 kuti amlijana akhafuso muzifusa sulalike right. Matthew 24 tafikapo. Okay, now let them begin about verse 37 again. So ngaya Noah anthu amamandu kufika Noah andalowa chani chingalawa. Okay, so bali magulu awiri taona mene tende bizendari ya yeah
anthu amene anapulumutsidwa mchizukati no, and they were all taken. Let me just read it in English. Verse 9. And they knew not until the flood came and took them all away. Amene flood inapanga taking that. Opulumutsidwa apeno osapulumutsidwa. Otaita, yes. So flood chigumula chitabwera chinatenga anthu onse amene anatani sanakhulupirire. Eri flood inasiya anthu Noah ndi anthu amene anali chani ngalawa. Tinoze nebe. So understanding imene yokavesera amene mfuna imene leso salera. Tete. Let's go that again. Yeah. Mwepo azakhala awiri munda modzi azatengedwa ndi wina adzasiyidwa. Modzi azatengedwa ndi asiyidwa. Wotengedwa ndi uchi ichiwonongeko wosiyidwa kukhala ndimo. Tikupana wenepe tipeza mmusi mawadiya awiri azakhala opera mkampulo modzi azatengedwa ndi wina adzasiyidwa. Yeah. Mwina ukukusizinga peki tine nguluka. Luka chapter 17. Tafika hapo? Luka chapter 17 verse yake ya tuambire verse 34. So ni nkhani yomwe yakamba za kutengedwa ndi kuwonongeka. Koma tumambe wa verse. Kamba verse 34 hadi ya. Ndine na ndine. Usiku omwe azakhala awiri kapena modzi azatengedwa ndi wina adzasiyidwa. Azakhala akazi awiri akupera pamodzi modzi azatengedwa ndi wina adzasiyidwa. Yeah. Ndipo anayankha nanena kwa iye kuti Ambuye werengaso bwinobwino. Ndipo anayankha nanena kwa iye kuti Ambuye inali funso. Inenso ndifuna ndiziwe akutengedwa kuti kwa Ambuye. Mwamvesa wenepe? Teni ndawuti teni. Ndipo anati kwa iwo pamene pali mtembo ponso mimba izasonkhana. Apo paliso argument isomene mangati. Munchizungu niwerenge. And they answered and said unto him, Where, Lord? And he said unto them, Wheresoever the body is, thither will the eagles be gathered. And tikaona chikumbutso chapter 19 imagamba sikumozi zinati ndipo Mulungu azanena kumbalani zachidwa basi idyani mitembo yawo. Tikufana wenepe. So tikamakamba za kubwera kwa Yesu Khristu ili very clear. Eri pamene Yesu akubwera zakhala mawiri apo. Ena azawonongera ndi ulemerero wa kuwala kwake, ena azakhala ndi moyo. So awiri magulu anthu awiri. Eri tentonene kwa anthu amene otsala tisachitike njani. Okay, mina ningo disanachoka apa tete ntibwerere mambamwe. Anakalama za masiku a Noe. Chigumula cha Noa chitatha panakhalanso anthu. Okay, nthawi ya Noa chigumula chitabwera. Anthu ochimwa ndi amene anapita kukhala ndi moyo kapena anthu olungama. Basi. Pamene Rapture imati yani. Rapture ikachitika ena azatengedwa olungama azatengedwa oyipa azayisiyidwa. Context yake ne kuyiwonongeratu kuyitembenuza ma Yesu kwasokoneza. Unaona. So even history ya Noah is very clear. Right? Tentoneni nkhani ina ya very clear. So tena verse 28 ariya. Luka 17 verse 28. Namba momwe monso unakhala masiku aloti anaja anama anagula anapisa anasa anamanyumba masiku yemene loti anavuka Sodoma unavuka moto isifule tilega namba ndipo zinamuzira. Mabona mene. So siku mene Noah Lot anangotuluka Sodoma moto unataka. Abeso oyipa amene anatani anapitirira. Kana. Ngana nene. Ati tikamapita kumapita nthawi in chapter 11 akamba zona kuno zona basi izakhala ngati kumene Ambuye athana kuchitira. Yerusalemu chimene zimene kana Yesu. Izakhaso ngati cha kumene Egypt. Eri Egypt ndekuti ya kumene anakana ndani kuchiziwe. Izakhaso ngati kuti Sodom kumene kunali mabwata aja amuna okhawo dataje okhawo. Ndipana inepe. So anthu Mulungu akuite ndata tuluke koseko. Right? Anyways, tiyeni ndipitirize. Kodi anthu amene akuti azasiyidwa azasala chizachitike njani. Komano mwina tipite kwa Tesalonika, tinenge Tesalonika. Tseka, mukhuba ade mafuse, usizankhira. Right. What in Tesalonika? Chapter 2. Tesalonika chapter 2. Tesalonika chapter 2 nafika hapo. Verse 8 hadi jana. Verse 8. Ndipo pamenepo azakumbusira osayiwuzirayo amene ambe Tesalonika chapter 1 verse 8.
Yeah. Nalawira moto ligwezera kirango kwayo osanziwa mulungu iyo osamvera uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu. Verse 9. Amene azamva kirango kyogenegenge losatha wasiyanisa enkhope ya Ambuye ikulemero wa mphamvu yake. Amene ozaza kuchalemekedzedwa mawera mtima ake ndi kukhala odabwizisa mawu onse akukhulupirira popeza munakhulupirira umboni wa kwa inu tsiku lija. So anthu oyipa akalolera ndi kuwala kwa ulemerero wa ndani? Yesu Khristu. Amene sakubwera ndi ulemerero wake wonse. Ochimwa akalolera ndi ndani? Ndi kuwala kwa ulemerero wake. Right. Tione Chivunzi chapter 1. Pamene sakubwera kodi zakhala zachisisi. Chivunzi chapter 1 verse again. Ya verse 7 ariya. Chivunzi 1 verse 7 ariya. Taonani adza ndi mitambo ndipo diso lililonse lidzamphikira wonse amene amamukhoza ndipo mafuko onse apadziko adzamdulira. Mubona amene so pamene sakubwera aliyense azadani azamuona sizakhala zachisisiya. Yesu pobwera aliyense azadani azamuona. Right? Tiyeni Masalimo 50. Masalimo 50 verse 3 manisangaso kumbika. Yeah. Azafika mulungu wathu ndipo sadzakhala moto udzanyeka pankhope pake ndipo pozungulira pake padzasokera padzasokosera waukulu. Mubona amene so Yesu akubwera kudzasokosera sizakhala zachisisiya. Ndaudi yana Satani verse 5. Msonkhanisira okondedwa anga amene anapangana ndi ine ndi nsembe ndipo zakumwamba zionesera chilungamo chake kuti mulungu mwini wake ndiye oweruza. Yeah, so pamene Yesu azabwera adzasonkhanitsa anthu ake onse pajana azabwera ndi angelo ake onse adzasonkhanitsa anthu ake oyera mtima ngoba onse zachani za dziko lino. Ine tioneni Yesaya 24. Mfuna tingonanga chipanga chakale chimene masiyana chimanena zosiyana. Mukaona Yesaya 24 imakhala ndendende imate 24. This is chapter 20. Imafika mpaka chitserende matefu Yesaya 24. For today tingona pang'ono tafikapo. Right? Tateni tuoneni ba verse 1 aliyana. Tive. Taonani Yehova apulumutsa dziko nali pasula nalitembenuza utulido nabalalisa okhala mwake. Yeah. So muchizukati no behold the Lord makes the earth empty. Mwanjinene pamene Ambuye athu Yesu Khristu akubwera dziko lapansi lidzakhala labwinja. Yesu akabwera palibenso chosalira chimene chikukhala pa dziko lachani lapansi. Kuti ndaliya. Ndiye mumve ziyamati 1 shall be taken, 1 shall be left, even pa verse 2 azili kuteni. Ndipo padzakhala monga ndi athu moteronso ndi ansembe moteronso ndi ansembe monga ndi mtumiki moteronso ndi mndiyake monga ndi mdzakazi moteronso ndi mndiyake wamkazi monga ndi ogula moteronso ndi ogulitsa monga ndi obwereka moteronso ndi obwereka monga ndi otenga phindu moteronso ndobwezera phindu kwa iye. Dziko lidzapulumuka konse kupasuka ndithu pakuti Yehova ananena mawu amene. Daniel verse 6 muone verse 6 same thing in Matthew 24 and verse 6. Kuwajake chitembero cha dziko ndani nakhala menemo apezerawo chino kuwajake okhala mwa paziko anetedwa ndipo anthu olembeka asanu. Osawa ndi ati opulumutsidwa aja tikufana menepe. So kuchipangano chakale akamba chimozimozi, kuchipangano chatsopano akamba yani chimozimozi, palibe kusiyana. Tiyeni tingomaliza ndi kena tipite kwa Paulo timalize. Tateno ku Petro. Tiyeni ku buku la Petro. Yeah, ku Petro chapter 3 to the saints. Koma ichi chimodzi musaiwale kuti tsiku limodzi likhala kwa Ambuye ngati zaka zikwi. Zaka chikwi ngati tsiku limodzi. Verse 9. Ambuye sazengereza nalo mtizano monga ena achita zisindikizo kumadaleza mtima kwa inu osafuna kuti ena alungike koma kuti onse afike kukulapa. So Mulungu afuna osafika kukulapa. Tiyeni koma tsiku la Ambuye lidzaza ngati mbala. maneka ipombo. So anthu a Rapture amati tsiku la Ambuye lidzaza ngati yani mbala. Koma nakwako
tsiku lambuye kudza ngati pasingubwera ngati mbala kwa anthu opumusira kubwera ngati mbala kwa anthu otani utayika fatikaona nthawi yanowa kuti nosanadziwe mpakana chiguma chinabwera zatani ziwatenganso amene sanadziwenda no amene samadziwa no anachita zedi akuzeka masiku 7 akangodusa chiguma chuta no anthu amene amadziwa amene samadziwa ndi anthu akuti oyipa mtima kutayika okay, not so much that mano okay, of course ndionere zili connected mano kwambiri kwamba zakubwera kwa Yesu za right suka janala sinza ononga sotulo ndi madzi right so kada balizo amadzi kuna kumalizo wajana pamoto kuzimu right tikubiriza pa verse 10 tikubiriza unamula verse 10 masiku la Ambuye sasa kambala mune miyamba izabira ndimo ekikulu zamwamba zalagamuka ikusenza okulu iko sigo n'ekiro kiri mu nnemo babona so dziko ndokhala momwe azatechedwa pamene saudza ngamba china iso chikutenthera muti momwe tiyendone mpeseleke kuti muzabirira Yesu akabwera nezezi zonse zalagamuka otero nyenera iyi kukhala ekazika mayendedwe kupatulika ndi chilengedwe akuyembekezera kufunda kakucha kwake masiku amwezi mene mulenga kutentha moto zalagamuka zamwamba zasunamuka ndi kutentha babona menebe so akuti dziko lino zatha pati so Yesu akabwera mwensuku tani subidilira now ndingofuna ndipange cement ufunde mina Yesu akabwera zakhala zachisisi okay tentoneni twatene kwasonika Paulo nkhanisa na isisi what and so in the one assembly chapter 5 the verse 1 we don't read it verse 1 yeah kumazanthawiso ndinyengozo bale sikufunika kuti tizawerengere pakuti mnoka munsi wabwino kuti siku la Ambuye sadzadonga mbala isu mamo ukumona izakhala ukotulo wajani ujisisi kumandire ndipitezo werenga kuti amene angonena tenjeri ndimosalekeseka amene kulongero kukumbapo zawagula monga zowawa azowa pakati ndipo sazapulumuka konse koma inu abale simuli mundima kuti sikulu ekakugwereni monga mbala so abale ndi akhristu wa Kristu siku chisazangana yani mungati no anadziwa Yesu kuti chibwera after 7 days anthamunga yazaso kuti sazakhala utekesere kana after dziko akusengezaka ngati mzimu wa Mulungu ndipo takamiradi chilemba la chilombo anthamunga azazibiracho siku ya Yesu sazangana yani kalizo ndariya akuti limose mulana akuunika mulana usana kuzitira usiku kapena adini yeah so chifukwa yana nthamunga azakhalisana aya sambile chimene wahawa mmene ndifane kuwerenga mabuku awusi yeno Petro umaka mbati ndifana kuwala kumedia 1 Petro chapter 1 2 Petro chapter 1 2 Petro chapter 1 kulapo 2 Petro chapter 1 verse kama ni 17 akuti analandira kwa Mulungu Atate ndi muzera ye mawote kulegera ndi mwana wanga wokondedwa amene ndege ndikondedwa kumakamba zoti Yesu Kristu ndi mwana wa Mulungu mukweza koposa kumuuza munthu amwino uyu ndi mwana wa president amakhala uyemesa kapena akulisi aweza kwambiri so ati mwa amene anabva kuchokera kuphiri ati Petro analinso kuumba wanayi Petro anayi muza waye amene muphiri umene unaba Eliya ndi Mose ati ndi mwana wanga wokondedwa muyendere ndikondedwa so ati tinabva chimene chijacho tikupala wenepe so Petro akulemba zoyi ndaziza tawutiwa ndipo mawu awo olekera kumwamba bali kukhala pamodzi ndiye mphiri kwatulika ndimupemwe esinatiyaliyo ndipo tili nawo mawu achinenero okhazikika kuposa imani kaipo mawu achinenero ndiokhazika kuposa nya mawu achinenero ndiokhazikika kuposa chani
ndiyakhe no tawerenga verse 17 tawerenga verse 18 akamba zati tinamva mawu ulemerero akunati ndi mwana anga wokondedwa mwayanditani ndikondera ndipo ife ndi mawu achinenero oposa chake. Yes, thank you ziko mwambiri. So mawu achinenero ndi akulu kuposa mawu amene anamva muti muphiri muja. Mwanipese akufuna ike contrast akusiyanisa zinthu ziwiri tikupana akulu. So mawu a mulungu achinenero ndi akulu kuposa zimene mulungu anayankhula payani paphiri pachiti ndi mwana anga wokondedwa mwayanditani ndikondera. Akuti atipange matenti atatu tipange tenti ya Eliya Mose ndini nakupeza chitambo chakucha mwana anga ndiuti mumvereni iye kina kumutsi mujeni apita Yesu akukulira msozi inalisi mpaka ndarani ndawibasi ndakuti mawu aulosi ndakuposa somawana anamfa ndani nakula mulungu ake aningalisiye ndito tifuna tivisese chifukwa chake chani ready teleza verse 19 again verse 19 chikuti nawo mawu achinenero okazira kuposa amene kuti pamutu asamulira monga nyali yomukira mava ndima kuzikira kukacha nikauka mchanda mtima kami. So akuti mawu tichita fari ali ngati nyali imaoneka malo anya andima now kusolanga ndiri tinawakamba za ulosi zimene zili zinachitika kale zizasha kuzizira so mwanjirena sizanile zimene chilika pano kwa mdziko lapasi kuzizwa kuzizira titha kuzizira zimene chilike usogolo mtikuzizira sikuzizira zimene chilike usogolo sikuzizira tikupana nene kumano ulosi umawalisa kuti tikaziwe zimene chilike chani sogolo andilikaziziwa kuphena ndi kuti chani kuphena ndi Mose ali mpaka nthanda kayekwe muyani mtima mwacho nthanda ndiyo ndijani right. So tibirira somulo kumati balizise area verse 21 okay verse 20 area verse 20 ndikuzowa chikuyamba kuti alibe chinenero cha lembo chitanthauzo cha chokha. Yeah, so chitanthauzo cha lembo simathandiza payamba acho koma ulosoma masuda ndiyani ndibayi tinozanebe so akamamba zino tene tione nthanda indi ndijani. Yeah, so what's okay nthanda tata ndilusipa inde paka lusipaketika bado tikamangamba nkhosa amataka lusipa umbulu yovala nkhosa ndi lusipa yeah mkango obuma ndi lusipa koma mkango aida ndi Yesu nkhosa yopheda mambira dziko ndi Yesu tinoza so sana alabwise right koma tione bwino chimuswedete aliya yeah verse 16 tikambakamba za nthanda tokamba za nyenyezi tikuvana nene Timothy 22 verse 16 aliya verse 16 ine Yesu ndaluma ngelo wanga kuti tilane ngoni zali zini mpingo ine ndine mufu ndini badwa yatavide nyenyezi yanta nwenebe so ulosi mfana yekondena kuti tikamba kuona mabuku a ulosi right tikamba kwapanga stari pajesu anakamati paindaliso anyani wapadiwa minatamve minatawerenge ndipo minatasuke zimene zimuti mmenemo and ndikuzana anyone amene apanga study prophecy eri okay ningopereka chisanzo mmene tayambira kupanga study mabuku a prophecy mantha akugirani koma amwene bwanyi nthawi chimene ingamayira study mantha waya why chifukwa Yesu panali bepo lemo nthawi imene ndimapanga study ndi anthu amene kumano study ikamatha anthu makhala ndi mantha ndoti aliyesa akuoneka kuti no watayika basi ndoti kawai kumaona kuti aini chimwala chine achinyamule chimene achisenze kuti akalowe kuti mwamba mwana kongu no that's not how you study prophecy ndimene mafunika aonesa anthu kufunika kwa Yesu Khristu andi pali mdaliso apaderadera mafuna mineji tikamaona za mabuku 4 yambira Marko, Mateo, Luka, Yohana eri mabuku 4 yambira awe Yesu amakhala pakati pandaka bantu eri mutu right mweya mulungu naye mweyeka basi eri akosa bena na manthu a Yesu amene anazimika Yesu kapena no nzoona kapena sabosi
nsoona foti maulosi analipo obwera kwa Yesu amene analandira tikamaona anzera kumawa anaona cha nyenyezi anayipeza mkululose abusa aja kuja amakambirana akuja angera anaza wabada yani atapita ku ujeni mukachisi kuti kunali wina yake anali atakaneneleka atanomuza lukhamwe mpaka utaona chani pulumusi Yohane bwana amene ananuza ine anoza ndikaona mzimu amene ndi ameneyo so fanya ulosi anthu Yesu kutani oyamba amene sanazo ulosi anakanika umwe ndi andani yese tendipilizeni mabuku oyambira yese bwana buku la machitidwe Yesu sakwenda pakati pa anthu munthu unaona kuyenda pakati pa anthu mkati mwaja yes amene analandira zimwe la Pentecost mukauka anazindikira sojani ulosi anali izinzi zinakabida ndiyo iri chani nene pamene anaena marama kusana aledzera ndipo ambibe anapiriza kususa uthenga uti tikupana nepe right now pamene tikupita mapeta anthawi tikoza nepe paliso ndaliso yomaliza mmene mulungu akufuna atani apereke ndipo ngati ulosi unali ufunikira anthawi ya Yesu akubwera ngati munthu ngati ulosi unali ufunikira pamene Yesu amagwira ntchito mkati mwa anthu khazi zafunani pamene Yesu akubwera sokachikena mabuku a ulosi Daniel ndi kusafunika atani apulumutse kuti anthu azazindikire chimene Yesu akupanga pa dziko lachani lapansi pali aliyense amene atazindikire newirire anthu ambiri sazindikira tikazanawe kono tika ambakuphunzitsa ulosi ati nthanda yazauka muchani mtima mwathu nyenyezi pa nyenyezi ndimene anapangisa kuphunzira ziwe limene kuli chani kuli Yesu aliyense akakhale nyenyezi dziko lapansi zakhale muchimdima so nyenyezi zikauka anthu azakwanisa kumuona ndani yes the very last movement anthu amungu azayenda pa Zion pamodzi right and nyenyezi nthanda kuba tinozewe right so ndimafuna nena so into most ulosi tena Yobu chapter 10 ngesa ile malizi nyongo maliza funde nduzana mu mafuso right tena Yobu chapter 10 tafika hapo verse 21 anati ulosi ule ngati nyali yeti na nyali imagina ntchito motani Yobu chapter 10 verse 21 22 yeah sana ndoge buka kumene sindikabweranso dziko la mdima la mthunzi wa imfa dziko la mdima ngati mdima wandiweyani dziko la mthunzi wa imfa usalungusuka mmene kuunika kukunga yeah now tukaona bwino mwini ati dziko la andiweyani tena ngasi verse 22 tena ngasi 22 dziko la mdima yeah ngati mdima wandiweyani dziko la mthunzi wa imfa usalungusuka yeah mmene kuunika kukunga okay now akamba za ife manufuna mfungo verse 23 no and a shadow of darkness without any order yet pakari maibe okay ningo as isom ndi yake A B C chelse nendija okay now akundo fusene X A Z Y chita silende yani tadine A Z J X V P chita silende ja sizili mu order tinoza neve zinikanka chonchi chisunga za zimene kurani zikusatira so tikamaka mazatu ulosi ndi nyali zimene zili ulosi tiziyike mulungu yake tinoza neve anthu akazateno nthawi ino Yesu akuti akubwera anamwalandira eti anthu amene anazateno ni nthawi ya Pentecost anazateno tikaona mafeast ati nthawi ya Pentecost nditi ndi bread njama paja Pasca amafuna aseke moja atiseke list zimene matanda Yesu akazafa sazaola zarani zaugase kumasasa badzoka basa zakhandi chimo nena lidos tinoza nebe so anambo zimilori Passover okay Yesu atani pa right kena kuno akufunika lojani manda kati opanda chotibisi tinoza nebe kena kakauka akufunika uke ndi anthu zipaso zona zoyamba iyo ndi chipaso choyamba kumaso kutenga so anthu yamba kuwatipita na kuti mwamba zipaso zoyamba zapita ndechi kusatira ndi yani Pentecost amafunika tenge mikate iyi ayike no yeast ino paja nkate ni ndani
Yesu Kristo ndeti chine chimafuna chitika mkatewo uchuluke moyo mwa Yesu Kristo lezeka mandani maose. So kulandira kwa mzimu ena kubwera pandani pa Yesu Kristo Machitidwe 2:32 moyo umene chautasa sondani ifetosi. So anazindikira chifukwa cha ulosi amazawa order mafisa aja mu order ndikuya tinozenebe. So kumapita nthawi mafisa aja pamakhala miyezi at least yambiri pakati mafisto yambiri ya 4 mafisto omalizira atatu pamakhala chigapo kwayambirirako makhala no amati Passover ndi mwezi woyamba wa chaka, right? Pentecost mazabwe after 50 days and so on, eh? Pamakhala chigapo chachikulu mwezi wachi namba 7 wende mambano ya tsiku yamba mambano kule yamba malipenga. So kwenye namba 10 kwa sababu ya Day of Atonement kena kwa mapeto yake. So mwana wa misasa, right? So pana misasa tukana in chapter 9 verse 10 and 11 ni mambo ndo anaona kwa mpandaji fumu ali ndia alanjetsa achana ndiso mwana misasa bene noende tukasungana kuti mwamba kudakanjiza matengera amayi kunyina matenti anthu amugona matenti umbu yaona anali kuti mupapo wes tikwana nepe. So ulosi uthandiza wena kuti pamene kuti mapeta nthawi zendiyo chimene kuno ulosi umene unumume nozeni nthawi yolalika thenga wangera adacho weni le hey wakusara tukamba za uthenga wangera adacho mwemu eri. So tifikapo, right? Kumana mshona kuno zimene tukambirana papa nchokera m'Bible and inakutoza kuti muwaigazi nzoona ifati even ineyo zinibwesa mtengo wa mbili usema sewe anizabwesa imidu tuno ndikamizo Yesu kuposa soyani kuposa osalichifwa ya mantha ya mafanya chikondi Yesu lero ndiye akufuna tani atipa. So imanena kuti kumapita nthawi uthenga wa Yesu ukafunikira kwambiri, uthenga wa Yesu kuzera Mulungu so khautani ufunika kwambiri kufika ina tuno anthu ake tsiku lake sizafika kwa yonga liyani na mbala mmene ngati no asana sizimuka atha Mulungu samene akuza ulusazarani sasimuka tiona maulosi yake rifikako. Anyway stand present timalizise paifusina lilosi alipo amene abalika What had chapter 4? Chapter 4 tafika hapo? Right. Then verse 18 again. 18. Enemo ndi yawuzi kamwaye ndiye mwaife kuba analibasabu muzima Mwenga ya ibe bani one at sonika. Hey my gosh. Okay, one at sonika chapter 4 verse 13. 4 verse 13, yeah. Umasirifuna abale kuri mukalusa ziba zari wa gukona kuri mungalire monga sosarawo amene ali bezindi akuri ngalire kuri yakuri Yesu adamalira nauka kuti ronsungu basajenda pamosi ndiyeyo akugona maweso akuri ichiti ngabwaini mawa ambuye Move ababa akuti chantiye kuti ikokhala ndi moyo kusalira kufika wanso kwa ambuye sitizasogolera kugonawo akuri ambuye imakayepo mbona verse 15 ife amene tilota otsalira kufikira bwera kwa ndani paja pamene sakubwera dziko losapasi majority azaonekera ndi kuwala kwa nyama pamaonekerani anthu ambiri azaonekera ndi maplagues achi mililije ena azaonekera omalizira ndi kuwala kwa nyama kwa ulemerero wake amene azasalenda anthu otani olungama okha chikozeneke amene ali osala olungamawo alisazamba kukwatulira tukamba zankwatiro uchanene ndiona ndipita pa verse imene makamba zankwatiro it's amalian rapture, right? So ababa akamba zono ife amene tili otsalafe silizapambana amene ali muti so amene sakubwera anthu aonongedwa kale ndi miliri osalawo osala moyipa aweti akuonongedwa ndi ulemerero wake. So osala enieni olungama amene aona maso ndi chani ndi maso kumano kuti asindine matupi awo azamene anthu amene ali muti kiyembeza ndalera
This year. 16 18 and 16. amuna mbuya zasira mwamba Mm. nje kandi fu limawa nje fu ngala uba kutama mbuye asaya mbavuka Akufamu zamba ukuthi nabo. amene kulipoka ndi moyo Mhm. sala fe Yeah. kwa kuja nao pamoja ngambo Mm. kwa maana ndio mbuye ngalenda Mm. ipo hoteli sasa ndio mbuye house Sikona wenene so tsala aja. Mina za kwatulidwe ukapita nona endani. Mungu mama. Ndikhulwa ndinovuze. Yeah, so ndizakha kumene ngozaka zingati? 1000 according to the chapter 20. Really? Yeah, so inana phuzilo lathu laja la rapture. So aba mawa amene wawa kuti no the new shall alive and the men shall be caught up. Mawa ameneyo ndamene anthu amapanga translate into rapture. So amene alimene ndisibe. Maybe navo amene so akwakwako kunthangamoke kumanda. Imene khaje sisi. So inai phuzilo lathu ngakalemekezeka. Amen. Got it. Okay, I'm sure not nobody thinks something being